Amamfene, ngohlathi, ngolisa, ngojambase, ngocanzi, sanzansi wanzanzela emntwini kwavela umuntu. Hlangomveliweni, nyanda yamkhonto ophala ngezandla. Machophelikeni, mzimbono boya, fenezi mabutha ahlukana ukutshona kwelanga. Mvulane, ngoncilashe, umsuthu odla amahashe, ubhaza, ulongoni, mvulinayo, mahula, upapashe, nyoka emnyama ecanda iziziba, njazi yafulathelana ngathi azifunani kanti zenza imikhuba, vumba lempongo liyanuka. Obhayi, ngomkhumbeni, ngokhetshe, ngovundle, ngoncilashe, onyoka emnyama ecanda iziziba, ugwaca, umevamhlophe, ucamtsholo, unomtshoni, umthoxaka ungatyiwa nazibhokhwe, nazo ziwutyiswa kukunyoluka, zawukana, umsuthu. Umaduna, ugubevu, ujiyane, unokhala, umsuthu, umandla amakhulu, sivunguvungu esawisa indoda emahlangeni. Umpungushe, imamba kandidini ngoba ngimesabile unokhala, owawela ngempalazo eyaphalazwa ngamadoda, isilo esinamadevu emlonyeni, maduna omhle ngekhala lakhe. Amangqosini, ugaba, umjobi, uthithiba, ucihoshe, unozinga, umuntu womlambo, uchikoloshe esingcongolweni, undoko, umbokodo emnyama kahili, yena yaqenqeleka yayotshona emlanjeni, umsuthu.